Esta es la causa. Esta es la causa. No quiero manchar su piel, tan blanca como la nieve. Ay, mi amor, permanece así de bella cuando estés muerta. Voy a seguir amando. Tanta belleza y tan llena de veneno. Otelo, ¿eres tú? Sí. ¿Ya vienes a la cama? ¿Rezaste? Sí. Si hay algún pecado que quieras confesar, hazlo ahora y ruega a Dios que te perdone. ¿Qué quieres decir? No quiero matar si tu alma no está preparada. ¿Matar? Eso dije. ¿Entonces que el cielo se apiade de mí? Es lo que más deseo. Si eso dices, es porque no estás pensando en matarme. ¿Qué pasa? Presiento la muerte. Espero. Espero que no hagas nada contra mí. Cállate. Mi amor. Déjame. ¿Qué pasa? ¡Ah! Ese pañuelo que yo tenía, el que te regalé, tú se lo diste a Casio. ¡No! ¡Te juro que no! ¡No jures en falso! ¡Estás en tu lecho de muerte! ¡Todavía no ha llegado mi hora! ¡Llegó! ¡Prepárate a morir! ¡No! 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 ¡Ah! ¡Ah! Otelo, Otelo, ten piedad. Nunca te he ofendido y nunca le he dado nada a Casio. ¿No? ¿Dónde estaba? Casio lo tenía. Yago se lo quitó. Entonces él se lo encontró. Sí, yo sí. No se lo di. Llámalo, haz que diga la verdad. Ya lo hizo. ¿Y qué dijo? Que ustedes son amantes. Él no puede decir eso. No, no, ya no, ya no. El buen Yago le cerró la boca. ¡Está muerto! ¡Y bien muerto! ¡Lo traicionaron! ¡Oh! ¡Y lo lloras delante mío, puta! ¡Ven, ven, ven! ¡Otelo, échame de la casa, pero no me mates! ¡Vuelve a la cama! ¡Oh! ¡Otelo, déjame vivir hasta mañana! ¡Cállate, puta! ¡Media hora, solo media hora! Será ahora mismo. ¡No! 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 Otelo, si me amas, déjame rezar. Demasiado tarde. ¡Emilia! Era una puta. La calumnia es demonio infame. No, era turbia como a veces el agua. Era limpia como los ángeles del cielo. Con Casio se acostaba. Tu marido lo sabía todo. ¿Mi marido? Sí, tu marido. Mi amigo. El honrado Yago. Yo solo le dije lo que él creyó posible. Le dijiste que ella lo engañaba. Lo hice.
Dijiste una mentira, Yago. Una horrible mentira. No es triste, mujer, pero era mala. Mil veces se acostó con Casio. Y para pagar sus favores, le regaló el pañuelo que yo le di. Cierra la boca. Cierra la boca. Vete a casa. A casa. Yo robé ese pañuelo. Y yo se lo di a mi esposo. ¿Qué? Puta traidora. Él me pidió que lo robara. ¿Qué? ¿Qué dijiste? Ella. Ella no se lo dio a Casio. No. No. Yo se lo di a él. No, te amaba. No. Pero ¿cómo pudo una mujer tan pura enamorarse de un demonio como tú? No. ¡Hombre estúpido! ¡Ah! No. ¡Perro inhumano! Oh. ¡Ah! ¡Ah! Me hieres, pero no me matas. ¿Por qué, Yago? ¿Por qué? Me has envenenado el cuerpo y el alma. Lo que sabe, sabe. De ahora en adelante yo no hablo más. ¡No! No, Yago, no te mato, porque para mí la muerte es la dicha. ¡Ah! Pero un hombre te torturará durante 12 años y otro se encargará de que permanezcas vivo. ¡Oh! ¡Ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡No, no! ¡No, no, no, no! Mi amor. Tan bella. Tan blanca. He roto con mis manos lo más hermoso que tenía. Mi amor, te besé antes de matarte. No me queda más que besarte y morir. A ustedes, querido público, les corresponde juzgar las acciones y a sus autores y transmitir con triste corazón la triste historia del Moro de Venecia.